Хъуыссӕты Сӕрмӕт ӕмӕ Роман Папандопуло систы уӕлахиздзаутӕ пауэрлифтингӕй дӕсныты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Спортсментӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алыгъуызон къӕпхӕнты. Ерысты архайдтой 105 адӕймагӕй фылдӕр. Турнир ацыд цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм мартъийы Стъараполы. Сӕрмӕт ӕмӕ Романы цӕттӕ кодта тренер, бодибилдингӕй Уӕрӕсейы чемпион Плиты Ален. Фылдӕр куыстой тыхвзарӕн хӕслӕвӕрдтыл. Сӕ уӕлахизы руаджы лӕппутӕ райстой спорты мастермӕ кандидаты къӕпхӕнтӕ. Когда я узнал, что я стал всероссийским чемпионом мастерского турнира, у меня были непередаваемые ощущения. Я сначала не осознавал этого, но буквально через 30 минут я все осознал, сразу набрал родным, они меня поздравили, и я понял, что, ну, я не зря готовился и не зря выступал. Моя большая трудность была убрать вес. Это прямо было очень трудно. Вот. Готовиться тоже было нелегко, конечно. Болели руки, все болело, но цель была. А в остальном, в принципе, Ален всегда поддерживал, всегда говорил: «Ты сможешь, у тебя все получится». Ну, в принципе, получилось.